Sualauvi sui tofia. Lau Afioga le tamaita I palemia ma le kapeneta. Whapea minista langolango. Lau Afioga le whamisinosili ma li ma tamaita I o le whamisinonga. Lau Afioga le whongwhitalai ma sui mamalu o le fono awao whaitu la fono. Members of the Diplomatic Corps. Whaurulunga o matanga luenga ma whaalapot putonga le malo pisinisi ma le vaenga tu maoti. Le paia o taitai o ekalesia, whapele paia o sitaulanga I le atunu. Le paia maulunga o Samoa ma iona pona oo se o atu iona fatu tu lotu. O le paia la valea a watama ma o lato ainga ma lato tama, tu mua mapule I tu au ma la taua, ainga I le tai ma le waa o fonti. O Faamalo le soifua lau le lei, whaafitai le Faamanuia. O te whaatalo whaatafoi, I le whaafonga tapo I mai, a le whainga malo a tutuila ma manua. I le afio o le afionga I le ali kovana, ma le kovana lutena. Ai meise le paia maurunga o le tawhatolu o lana whainga malo. O le paia la valea a wasua ma le waifanua, o fō mai tūlangi, sa ole ma le launiu sa elua, a fio whaatui ma tōtō, ma upu I le manua tele. O paia sa usaungatai o Samoa, e tū mau, e lea vea. O lea o siri ofe, ma tauta iae, whaatama soali inga o le ngata I fale. Ai siri mea le seunga, ma tō le fale o li seu, ina wailo le tafa felo. Se o tato ula afi, ma whailo le nāpeli. Langi maia le usu, ma fusi whaatasti o tato mauli. E momoli la palapa o Malo I le atua, e ala I le tatou taulanga mū o vi inga ma le whaafitai I le tatou tamā. Na whanau fōina ma a pelepelea Samoa I le nei sa valinga umi. O upo le pese e fia whaamaunga nganaina e whaapea. E lo tamae ua whaafitai, ua sili lo alofa mai, ua whaia iau matama whai, tā Faamanu ai nei. O ai ea tangata ua e manatu mai ai. O ai ea se o mātua tunu I titi ma le whatau waa, ua e finangalo alofa mai ai. Le atuae, ia tele lavalo vi inga, ua whawhetai alofa, ma alo pule anga lelei. O le so, ua longo I tu uma o le lalulangi le oli. Awa ua tātua o lia mai ma le manuia, le Faamanatuina o le aso soifua o le alii o le Kerisimasi. O le aso e Faamanatu mai e pea ia te I tātou uma, le alofa tu no le atua I le tangata. Na iau mai ailo na alopele to tasi,
Ina ia le whano se tasi e whātua ia te ia. A ia maua ia le ola e whaamamau. Na tuua ia lo na mamalu uma i le langi. E fio mai i le ala maulalo ma le whātau waa. I le mana ma le malosi o le atua. I la vea i ma whaola le tangata na le iroa. Wa o ia lava o le keriso na walo ia. O le tupu o tupu. O le ali o li. O ia lava o le atua. O le au lea o le whaau tau moli moli o le nei Kerisimasi. O Yesu o le alofa o le atua o li utino tangata. Na uina mai o ia i le lololangi e mau whaatasi mai tātou. O whailonga wa ia o le alofa ma le mamalu o le atua na ia whae ina ili tangata na to ilalo. E awai o na tu inatu le vi inga ma le whaanetanga. E avea o se tali whaalo alo. A o se taulanga whaafetai i le atua. O na lona alofa ma lona anga le lei. O lo lango ma luina i pea le tātou wholaunga. Le wholaunga na whitai vasa. Ma tau au ina lia ina i a wha fo e papa. Le savalinga na toe a pongia i le ala. Lea ua tau nuu manuia i le whai unga o le nei tau sanga. O te whawhitai ai le sao tā ua, a whaurulunga o Ekalesia Kerisiano i Samoa. Ai tainane le au whainga luenga tutofia le atua i so se whata whai taulanga. O lo puno wai i lo utou whaiva whaosi taulanga. Ina i atoa whaua i fo manu, a wā Samoa le atunu pele. Wa wha malo le whai taulanga, whawhitai le tatalo. O te moni atu le whawhitai tele, i la ua whionga i le tamaitai palemia ma le kapeneta. Ai tainane le whionga i le whonga whitalai, ma sui ma malu uma o le palemene o Samoa. Whawhitai le o tauwhi i tai tunga, a wale atina eina o se o tātou atunu. O tau le sa ili le paolo, pe alo ese mai le tūtonu o le la, ona o lo tau alo lofa moni i a Samoa. Whaaftaile ngā lulue, whaamalo le whaasoa, mo si o tātou o tunu. O te whaamawina le nganga whaaftai, i le whionga i le whaamisionsili, ma li ima tamaitai o le whaamisinonga. I la au tau pito la au o lo tau a veina pea, ina ia malu le tūla fono. Whaaftai tele le pale, ma le whaatotoa. Le au whai ngā luenga ngā lulua le Malo, i le tau aveina o au nanga ese, o lo au tau whaatinoina, i langolanga suai i le Malo. Whaaftai le whaea ea ma le whai taulanga. I le whaangaloina fo i le sao tāua, o a tātou whaala potpotonga ma pisinisi tūma oti. I le atina eina o pisinisi, ma whaala potpotonga i le atunu. O lo whaalangolango iai, lo tātou tamau a inga, ma le tausinga o a inga ma whanau. Whapea foi a tātou paanga mai whafo, mo la au tau langolongo sua whai pea, i le atina eina o Samoa. I le whangaloina lau tāpua inga Samoa lau atunu pele, i le afua mai maunga te tele se ia pā ia maunga iti. E a mata mai pūlenga mamalu ali ima whai pūle, o sa ao maunga whapae, o whaletua matausi, o awaruma ma le malosi o nuu, o matua tausi, whapea tama whanau. O whawhitai le tapuai, whamalo whai o le whaiva. O le upumoni, o whai ngā nuu mā popo ma whalawhani, e atangi ai whai ngā nuu le lei, ma soi fua sa loto ai ma while mū, ma maele ngā tangata uma e whaalalo le vau, ma whaael tai. A whai fo e to ese a nuu poto. O taita inga ia e malu ma whaafoe i le tō whawhetalai ma le whautautanga tūtō ma mau.
Ai fosi ma whaamau i le tātou anganu ma le talitonunga i le atua. Whaaftai le pule, whaamalo le soa. Ia sanga Faamanuia le atua, ma whaatuputele le manuia o tau whaiwalofi lima. Ma tina e o lo whaatino mo le manuia o tātou Afioga ma lalawhanga. Faamanuiai ma le aile anganga whaaftai na i o tātou ainga o lo alala ma papa ao e so stafa o le lalolangi. Whaaftai e wa ele o vaea le whala o oto i lo utou sao, i so se awala i le atina ina o le atunu. Ai meise o le tautuaina o ainga o nuu ma e Kerisimasi. Ma tau te alolo fatele atu, ma ia tau i atu o le atua ia sautu o tele lo o tau wanga le lei. Le atuae, e le muta pe ngonga lo mātou wanganga whaafitai i a te oe. E toe fia whaamaunga ngana ina i le tali o le pesi. Ua whaafitai, ua whaamanu, ua whai mauso o Iesu, e o lai a ue whaamavau, tā whaamanu i nei. Whaafitai le aso Kerisimasi, na e awina mai ailu walopele to tasi, ina i o mātou maua lau whaarotanga. Ua le to e tangata e se ai i mātou, ma avea ma whanaunga o le toa sā, ma e le ai se wha moe moe, e pei o aso ana mua. A loa fio mai, o solo i ai pā mai loto o le wheitangai, ma o mātou sa loto ai e ulufale atu i le mea e sili o na paia, ona o le toto o Iesu Kerisu. Ua whai ai mātou matama whai, ma uso o Iesu. Samoa e o tātou maua whaatasi le nganga moni o le Kerisimasi. Tātou te manatuai le alofa tu noa le atua, ma ana Faamanuiaga mo le tātou tofi i mea o i le langi, o le tātou nuu tu mau. I manuia tele le whaamanatuina o le Kerisimasi, so i fua ma ia manuia. I greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ on this Christmas Day. Today is the realization and fulfillment of the prophecies about the birth of Jesus Christ, our Lord and our Savior. Let us ascribe glory and honor to God alone. The lyrics of one of the hymns in the Congregational Christian Church of Samoa's hymn book perfectly epitomizes one's thankful heart for their eternal inheritance and sonship guaranteed in heaven. The lyrics are in Samoan, but essentially conveys the message, Abba, Father, we thank you, for your grace is superior, that you have made me your adopted child, and for that I magnify your name. Today, the joy of Christmas must be shared and celebrated, for it reminds us of God's unconditional love to mankind. Although he is the King of Kings and the Lord of Lords, he left his mighty throne in glory to bring to us salvation and redemption. Let me acknowledge with gratitude the contribution of the clergies of various religious denominations in Samoa. Thank you for continuing to uplift our nation in prayers. I thank the Honourable Prime Minister, Deputy Prime Minister and Cabinet for traversing through another challenging year. You have safely steered our country through the midst of multiple trials brought forth by the COVID-19 pandemic. I thank the Honourable Speaker of the House and Members of Parliament for upkeeping the roles and responsibilities and the integrity of Parliament throughout this calendar year.
Let me also thank His Honour, the Chief Justice, and the Justices of the courts for continuing to uphold the integrity of the judiciary. May the wisdom of our Lord continue to guide you as we head into the new year. To all public servants who are both serving in government and in private sector agencies, thank you for continuing to work together with our leaders to serve Samoa. Let me acknowledge the invaluable role and contribution of the councils of chiefs and orators, women's committees, the youth and our children. Thank you for working together to ensure prosperity and security in communities. Let us continue to uphold good governance, peace and harmony within our villages and families. To our Samoan diaspora around the globe, I thank you for supporting our families in Samoa. Your contributions in various forms have not gone unnoticed in your villages and families. It is our prayer that you continue to excel in what the Lord has blessed you with, and may He continue to open doors for you and your children. May we all immerse in the spirit of Christmas and to reflect on God's grace and abundance upon us all. Merry Christmas, Samoa. Soifua. On earth, goodwill to men.
Samoa, Samoa, Faamua le atua o ia o lo ufaavae. Ao o mai ni pua puanga, faamalo si tu maupea. O te alofa ia te oe la Samoa, la Samoa. Kalei lo me afaise le wa madiu matko inga wa lei lo po fe ama se puti te ma awa ke poli cha war faila insure ashe yo ka war ba iphone fang fa sha lo fe me fe ya lo na ke lo fenga venga ngar fam ma sha ka ma la faila insure ke pongi se ku mai san oh mai ola ese kala ol nga sa faila insure ko inga ke ni sa nga ku o mga media ko ite pa e wi lisa ya ile insure ko inga se yo la ka heo usui ol ofisa ma ave pepa madiu o lau insiwa e au wala ise te ngā tupe mo le lumanai manuia e mole puipuinga tau tupe o lau soifua e tua iai le whanau e tina por tamao le ainga mai mawhai o na toina no atu mo so se mahua anga i te whina ngalo iai ale mwhai lo sau ka koe ko wha maka na o ke polo le mwhai le lo se wala e le si lo la se kama so Samoa Life le insiua mo tangata nuu o Samoa. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. We often wonder why. But after generations and generations, I'm telling you, it has always been that way. Of course, things don't always turn out the way you expect. But who's complaining, right? Because these waters are not just special. They make everything better. As for me, this is my natural Samoa water. The taste of nature in a bottle.
Tataia o e ona tausa ilisa tupe mō maliu. Whaipoiponga, a onga le whanau. Ta avale, ho o se whale fōu. Isa! Tahu! Baua lona kapa! Wa vili magei lewa baua! Kope manguele kapungia! Kope riro pen baua ngai! A whio mai nei loe le Federal Pacific Finance no so mana onga tau tupe wapi. Oi le! Ah, saka kau le whainga ruenga! Federal Pacific Finance, serving Samoa's financial needs. Alliance Recruitment, we're based in New Zealand and we're 100% owned and operated by a Samoan family. We're here to recruit people, give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota to be able to come over to New Zealand.